Hla thiang kan sakpiakmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa thawng in dam tein kan i tong i sunglawi tuk. Tampi zong kan i pum kho fawn i Pathian dawtnak a si. Tuchun ah hin a thar in i ruah usih ti ka duhmi cu PowerPoint nih an van ka bawmh lai i vawlei nih a tlaihchanmi Jesuh deu phundang kan chim si ahcun vawlei nih hin Jesuh hi hi bantuk si sehlaw a ṭha hnga tiah kanmah nih a muisam kan suaimi Jesuh hi a um nain a rak si lo ai. Makha zei pawl hi dah Jesuh siseh ti kan duh a rak si lo timi pawl kha kan van zoh lai i Jesuh taktak hi biak lo ah hin cun vancung khua zong hi co ding kan si lo caah ralrin a hau ti kha tuchun ah kan zoh khawh tawk kan van zoh lai. Kan ngakchiat lio ah hin siang kan kai i sianginn kaimi ngakchia ca thiam sasai lomi ca siaza ṭha cu a ṭha bakmi saya kan duh kan tlaihchanmi cu fung tuk a hmang lomi, cachim a huam lomi, khaan chung i capo rumro mi saihpi mi cun inn leng te hna lutkah te hna fial lalek mi mah cu atu le tu siang khar mi Mah cucun lei facang phun te hna rumro ah ngakchia kalpi ti liopi pengmi saya kha kan duh tak hna. Caci a rumro a fial i zah lo i tuk hmangmi saya hi cu sianginn cu chim hlah u, biakinn hmuh zong ah hin mi thin hi khen. Zokhua hin saya pa pakhat rak um i Aa ṭial pa hrim cu a tuknak he atu zong ah hma aa thei rih lai dah ka ti a. Aa ṭial pa fung tuk su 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 pawng bak rak si ko. Anih hi cu he kai he a koi cung te pawl he hen kan nih hi siang kai ṭi kan si. Anih cu chimh kan ngaih lo zongah kan ngai dara kan ti zong hnamerh ding hi cu ngei sungsal. Kan hna a kan merh thulh. Ma cucun mi hrem tikah khin fung tuk loin khin kut cang kar te hna khin rua khi fung tuknak fung khi te khin a ceh kan kut pahnih khi a hmeh cu te khin fak taktak kan biap hin a kan thlir i a kan cawi rua lai kan ti a hmai lei te hna kan hnuh cu e hmai lei pe a kan dawh ti cung lei ah Ahohmanh hin kan rem lo. E, ngakchiat lio ahhin cun mi hi khua ṭhalo hna kan ruat cu zaw seh law maw zaw seh law thaizing hi sianginn kai kho hlah seh law ti hi kan saduhthah ngan bik. Aho paoh nih mah sayapa zawt lai hi kan duh dih. Zawt ni lamang hoi lo cu. Ah, mi chia pawl hi an dam deuh ka. Saya ṭha tiah Laimi nih kan rak ruahmi, siang kan kai lio saya ṭha tiah kan ruahmi cu kan nunnak kha kanmah duhning bakin zalong tein an duhmi paoh tuah ko hna seh tiah a kan titu saya kha saya ṭha kan rak ruah hna nain saya ṭha taktak an rak si lo. Bawi Jesuh zong hi Johan a ngan pakhat hme pahra ah Jesuh Khrih hi vawlei ah hin rak um cang ko ee. Amah thawngin cu Jesuh thawng cun lei le van hi Bawipa nih a rak sermi a si ko. Sihmanhsehlaw vawlei nih hin Jesuh hi a rak hngal lo. Jesuh hi vawlei ah rak um zungzalmi Jesuh Khrih a si ko nain Jesuh hi vawlei mi nih hin an rak hngal kho lo. Cu tikah Jesuh kha amah kha hon i langh tik zongah nihin zumtu hna aa timi nanmah kanmah zong nih hin siasal bia pawl nih thing kha an lak i anmah nih a ṭha lai ti an ruah ning a mui kha an ṭamh pungsan zong kha a lom deuh in nal deuh an suai an suai i hi siasal bak hi cu biak awk a tlak cang tiah an tauh i a hmai ah an kun an biak bantukin hin Jesuh Khrih zong hi tuchan zumtu pawl nih hin hi bantuk bak khi a si tiah a muisam kan suai, a ziaza kan ser, kan ser, kan ser, kan ser i kanmah nih siseh tiah kan duhmi Jesuh kha kan i ser i nihin hi kan biak cang. Jesuh Khrih nih hin hiti hin amah a si lomi pi kha amah bantukin zumtu nih hin an i ser lai i an biak te lai ti hi a hngalh tuk. Mah ca cu a luan ciami kum thong hnih lio ah Matthai a ngan 24 a hme 24 ah Jesuh nih timi cu Nal Messiah le Nal prophet kha an chuak lai i Pathian mithim hna hmanh kha a si khawh ahcun hlen khawhnak ding caah hmelchunhnak le khuaruahharnak nganngan an ser khawh ve lai ee. Cucaah cun nan lakah hin Jesuh bantuk a simi khamhtu bantuk tein a ummi hi an chuak te lai i cucu zumtu ṭha timi hmanh hi an hlen te hna lai. Tutan cu Jesuh vawlei cungah hin a ummi cu Jesuh a lo ṭung nain Jesuh a si lomi hi kan lak ah an um hrimhrim ti hi al awk ṭha lomi a si. Cun minung nih siseh tiah kan duhmi Jesuh Khrih cu zei pawl dah an si ti kha kan van zohchun lai i pakhatnak minung nih siseh ti kan duhmi Jesuh Khrih cu mi vialte vancung ah a luhpi hna lai timi Jesuh khi a si. Atu nanmah kanmah zong ning kan ruahnak ahcun siseh law a ṭha tuk hngami Jesuh cu zumh pek zumh lo pek tom tahlot bakin mi vialte hi vancung ah kalpi kotu Jesuh kha kan duh. Nain Jesuh kha mah bantuk Jesuh rak si lo. 1840 lio ah Thomas Whitmore timi nih hin Bible ca caang zakhat bak a lak i vawleicung minung vialte hi hi Bible caang zakhat zoh tikah hin hell tlang hnga dingmi kan um lo i kan dihlak in khamh kan si lai timi cawnpiaknak a thawk i cucu a min ah Universalism ti an auh i Mirang holh in cun Doctrine of No Eternal Hell ti khi a si. Zungzal hremhmun timi hell a um lo. Bible caang zakhat kan rel tikah hin kan zumh pek zumh lo pek leicung mi vialte hi Bawipa dawtnak cu a lianngan tuk caah hin khamh dih kan si ko lai timi cawnpiaknak kha 1840 in Thomas Whitmore timi cu a thawk ciammam i nihin ni tiang te he vawleicung zumtu nun a hrawk bikmi mi vialte nih khan zumtu lila zong nih a lo lak deuhmi zumtu paoh nih cun zeiti tein ka um zongah Bawipa dawtnak cu a ngan tuk caah hin vancung ka kai ko lai tiah ruahchannak ngei lakin a kan cawnpiakmi cawnpiaknak palh ah a cang. Nihin zumtu Khrihfa tampi nih cu universalism timi mi vialte khamh kan si ko lai timi cu phun universal reconciliation te zong an ti. Pathian nih a sermi vawlei hi cu zoh sawh cu a sian lai lo caah mi vialte hi remṭhannak hi a tuah hrimhrim lai i Jesuh Khrih mi vialte ca thih cang caah hin mi vialte lam ah hi remṭhannak hi Bawipa nih a tuah ko lai i misual he miding he zumtu he zum lotu he Jerusalem thar ah Bawipa nih ahohmanh bau lo tein remṭhannak a ser lai i kan dihlak hi vancung kan phan ṭhan ko lai timi zumhnak a si. Nihin vawlei mi nih hin cu bantuk Jesuh cun Jesuh hi kan hmuh. Sihmanhsehlaw Matthai a ngan pasarih a hme 21 in 23 te hna, Luk 33 23 le 24 te hna kan hme, kan relmi cu Bawipa, Bawipa timi paoh in vancung khua nan kai lai lo hi. Luk 33 24 timi cu cucaah cun kotka bi kha chungah khan lanh i zuam u. Zeicahtiah hi kan chim hna mi tampi cu luh an i zuam lai nain an lut kho lai lo. Vawlei mi nih Bawipa, Bawipa, Muslim nih Bawipa, Bawipa, Hindu nih Bawipa, Bawipa, vawlei biaknak rel cawk lo nih Bawipa, Bawipa tiah an tawn i kuat i an kun dih i nanmah kanmah Khrihfa zong nih Bawipa, Bawipa tiah thla kan cam na nain kan dihlak te cu vancung khua cu kan kai lai lo. Cucaah cun Pathian hi van a kan kaitertu, a kan khamhtu Jesuh hi mi vialte hi a tawluat in awl tein phuk tiah van a kua hnga dingmi Jesuh si lo hi kan fian hau. Pahnihnak, Jesuh cu ṭhencheunak a duh lomi Jesuh a si. Ṭhencheunak phorh dingah Jesuh cu vawlei han rat ṭung lo. Din daihnak phorh ding tu ah pei a rat cu tiah kan i cawnpiak. Zumtu zong nih kan ruahmi cu ah Jesuh cu ṭhencheunak duh lomi Jesuh ah ṭhencheunak a duh lomi Jesuh si. Pakhat le pakhat kar ah hin daihnak remnak ser a duhtu Jesuh si tiah hin ni ah hin kan zumh. BBC member zong hin ha sia thawng si ko si ta tiah tu zong hin nan lung chung tein cun nan ka sawh chih. Efesa ngan 2 14 18 ah kan relmi cu Jesuh Khrih cu Gentile mi Judah mi ti um ti loin mi vialte kha amah chungah rualremnak a sertu khamhtu a sinak kha fiang tein kan hmuh taktak. Sihmanhsehlaw Jesuh nih thlarau lei ah buainak conflict nih thlarau lei kongkau ah buainak a chuahpimi thlarau lei kongah i khah lonak thil zumhnak kongah i khah lonak thil ruangah buainak ṭhencheunak tampi vawlei ah hin phorh ti cu al awk ṭhalo seh. Ngaingai te ah Khrihfa vialte hin hin cun kan nih RC zei kan rel lo ngai hna nain RC hna hi zumhnak hrampi Baptist te hna kanmah le kanmah hi vantawng ah kan i ruat dih si. Baptist Khrihfabu hi kum 100 a nungmi Khrihfabu um bal lo. RC Khrihfabu te hna hi kum 400 kum 500 kum thong tuk an nun. Atu England te hna, Holland te hna, Europe ram khi va kal u law thongkhat kum thongkhat lio Khrihfabu te hna hmanh an um rih cu. Cu tikah RC an ṭha ti kha le Baptist nan chia ti kha chim ka duhmi si loin RC chungin khan Pathian an rak biak ko i kum tampi kha sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha cawnpiaknak kha zumhnak Bible piangthar ve min an zoh an zoh tikah Luther nih hi RC cawnpiaknak cu a hmaan lo tiah 95 thesis a hmaan lonak a chet 95 ṭial le an biakinn pi ah tar ciammam cu Protestant timi kanmah Baptist te hna hi kan hung chuak. Cu ni thok cun vawleicung pumpuluk cu biaknak kan i ṭhen ciammam i RC le Protestant tiah dot hnih ah kan hung um. Cu tik an hnu ah bu kha an ṭan tuk. Protestant pawl nih kanmah bak hi van kai ding, RC nih kanmah bak hi van kai ding ti si i kum zeimawzat hi Khrihfa le Khrihfa hi saupi tuk an i thah. Ka ruah har in. Kan i Laimi ngaingai hi cu zumhnak kong cu kan i that rih lo hi si ko lo mei. Khrihfa biaknak hi church history hna theimi caah cun vawlei cung tuanbia a chiattertu biaknak dawr rak si ve Khrihfabu hna hi. Anmah le anmah he an i that i bu khat le bu khat he an i doh i anmah le anmah an i that. Atu Kawlram ah mu mission kan ṭuannak ah hin hna an hok taktakmi thil pakhat cu Buddhist an si lo cu. Khrihfa cia pawl tu nih hin dakaw kanmah pengtlang ah hin biaknak dang lut hlah seh tiah Hakha peng hrawnghrang mi Ezo khua Senthang te hna nih kan duh phun khin. Atu Shu Chin nih Baptist pawl hna nih hin zumtu dang rak luh ding an duh nai sai lo cu. Anmah te hna tu nih dakaw cozah sin a min ṭang ye atu Khrihfa pawl hi. Cu bantuk tein cun phundang kan chim si ahcun Jesuh Khrih hi daihnak ser ding ah a rami si loin biatak kong ah cun ṭhencheunak ser ding a rami Jesuh si. Johan pakhat dal 2 cang 18 cang 19 kan hmuhmi cu Ka fale hna caan donghnak cu atu hi a si. Khrih ral kha a ra lio. Bible kha dikthliar in ka sermon lai lo. Khrih hi vawlei han ral a ngeih ve caah hin cu Khrih amah ral a zulmi hna le Khrih a zulmi hna cu zeitihmanh dernak daihnak ser khawh si lo. An i ral zungzal lai i an i phomh zungzal ko lai. Cucaah cun fiang tein theih khawhmi cu Muslim le Khrihfa hi UNO zong nih chan dongh tiang tangka tampi dih in remnak ser hna seh, an rem lai lo. Zeicah? Biatak an ṭanhmi pei aa dan cu. Buddhist le Khrihfa zong kan i rem lai lo i Hindu le Muslim zong an rem lai lo i Khrihfa zong hi zei biaknak hmanh ah aa rem lai lo. Biaknak dang he kan i rem ahcun biatak kan ṭanh lo caah a si lai. Atu Kawlram nih an i tinhmi cu dialogue an ti ma. National dialogue an ti. Religious reconciliation an ti. Buddhist, Muslim, Khrihfa ti thleidannak um lo. Mah caah cun ram khat um pei kan si cu kan i dawt ti hau kan i lo doh lo ding si ti kha phungki he Khrihfa upa Khrihfa pastor he Muslim pawl he khawngsawng pa tu le tu an ṭhu e cunglei ah hin bia an ruah zungzal e phundang kan chim si ahcun Kawlram chung daihnak um khawhnak hnga ding caah hin biaknak pakhat le pakhat hi ruatrem tein kan um hau pakhat le pakhat kan na ti lo hau ti khi si cu kan i thah kan na nawn lo hau si an i zuam deuhdeuh an i that deuhdeuh an i zuam deuhdeuh an i that deuhdeuh Zecaah minung nih daihnak ser kan duh i thil ṭha tuah kan duh ko zongah cun kan duh ko tiang zongah Jesuh biatak cu mi he daihnak va ser men ding kha si ti loin amah biatak a ṭatmi le ṭat lomi cu i cheu bak ding kha a rak si. Cucaah cun Jesuh mui kan suai tikah Jesuh cu aa daihnak bawi pei si cu ti sawsawh khi a rak ngah lo i nangmah lila zong biatak kan na dir si se cun dotu na ngei zungzal lai i Muslim ram hna biatak na dirpi sin in thah ko lai cu. Cucaah cun Jesuh hi daihnak bawi a si lem lo. Vawlei ah hin maw ṭhencheunak a chuahpitu Jesuh zong a si ko. Matthai ngan pahra 34 39 zeiti vawlei a ka rat tikah hin daihnak pek awkah si loin zeitin ti vainam he tu dawk ka rat a ti ko amah Jesuh zong nih 37 ahohmanh siseh a nu siseh a pa siseh keimah nak ah daw deuhmi cu zeiti ka mi si awkah aa tlak lo. Nupa farual cu kan i daw tuk ko. Sihmanhsehlaw Khrih an cohlan cang hnu ahcun hmunkhat an umṭi kho ti lo. Sikun ah Jesuh Khrih cu ṭhencheunak Pathian ma si kun i ṭhencheu hna seh ti duh ah rami si loin zeitu dah si? Amah biatak a ṭanhmi hna le vawlei thil a ṭanhmi hna cu umṭi khawh si lo ca tu khan si. Ngaihchia a simi cu mi min chim ka hmang tuk i mi min cu ka chim ve ti lai lo ka ti ka van chim dengmang hoi. Ka hawipa bochan taktak mi rangku da ummi nih dakaw kawi thawng mi sen te hna ṭuan lengmang hlah u kawl pawl hi ka zoh ka zoh hna ka zaang an fak ti cu. Ya. Pathian an zum i ka dua an nu le te hna nih an hlawt hna i umnak an ngei lo i lai ngakṭah in an phak lengmang mi hi an bavuah zoh tikah zaangfak tuk an si ti. Mission hi ṭuan len hlah anmah bo dah te khi bia hna seh law lawm te khin khua sa ko hna seh ti cu a capo zong si lo e a biatak bak. Cucaah cun Pathian hi chungkhar kan i daw tuk ko nain Jesuh hi daihnak bawi chungkhar hna rem tein va umter sawsawh ding ah kha a rami si loin a biatak chungah um a kan fialtu Jesuh si. A biatak chungah kan um si cu a herh ahcun nu si zongah pa si zongah u si zongah nau si zongah a biatak ruangah i ṭhen ko kha a duhmi Jesuh si ko. Cucaah cun vawlei ah hin biaknak vialte hi remnak UNO nih National Security Council hna nih biaknak vialte kan i dawt ding si tiah an aupi i million tampi an dih ko nain i thahnak tu karh chinchin ko. Cucaah cun Jesuh hi daihnak siangpahrang a si lo i amah a ṭanhmi a dawtu Jesuh a si ko ti zong hi theihchih phu ngaimi si. Sau lai, dang pakhat. Nihin zumtu nih kan uar ngaimi cu Jesuh hi dawtu Pathian si caah kanmah nih a nawl kan va ngaihmi khi a herhmi Jesuh a si lo tiah kan ruah. Phundang ka mer si ahcun Jesuh hi zumtu kan si cang hnu cu a nawl ngaih hau lo tiah kan ruah. A nawl ngaih lo pi in a kan daw komi Jesuh va si seh ti kan duh. Pulpit Help timi nih capar an chuah i David Plus nih chimmi si. Voikhat cu ngakchia pa te nih khan phungchimtu pa kha saya pa zungzal nunnak conak ding caah hin khamh hmuhnak ding caah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Saya pa nih a ka duan na tlai tuk cang. Khamh hmuhnak ding caah hin na tlai tuk cang. Ngakchia pa te cu a lau tuk. Ziah zeitin dah ka tlai ning cu si? Khamh hmuhnak ding caah hin na tuah awk zeihmah um ti lo. Jesuh Khrih nih a luan ciami kum thong hnih a tuah cang tiah a leh. Davis Plan a timi cu Jesuh Khrih hi a luan ciami kum thong hnih ah mi vialte caah khamhnak caah a nunnak rak pek cang caah mi vialte khamh kan si lai tiah fawi tuk in phungchim pa nih a leh. Zeihmanh na hau ti lo khamh na si cang ti he khin aa khat. A si lo, zeidah hau? Zumh te hna pei a hauh cu. Luk a ngan paruk a hmel 46. Zeicahdah nannih nih Bawipa, Bawipa nan ka ti len ko i zeiti ka kaan chimhmi hna cu nan tuah ṭung lo. Bawipa, Bawipa nan ka ti ko ṭung i kaan chimhmi hna nan tuah ṭung lo. Johan 14 15 nan ka dawt ahcun zeiti ka nawlbia kha nan zulh hna la. Cucaah cun nihin zumtu nih Jesuh nawl ngaih a har lo. Ah Jesuh cu ka khamhtu le ka bawi te kan cohlan caah cu a za cang ko. Zeicah? Amah cu dawtu Pathian pei si cu. Kan mai a nawl va ngaih le ngaih lo hi herhmi si lo te kan ruahmi Jesuh hi Jesuh deu si. Jesuh taktak nih cun ka nawl ngai hna seh tiah kan duhmi Jesuh si. Hebrew ngan pakua, panga pakua. Jesuh Khrih cu a tlingmi ser a hong si tikah a ti. Amah nawl a ngaimi vialte hna caah zungzal khamhnak hram ah a cang. Okay. Amah nawl a ngaimi vialte hna caah khamhnak hram a can ahcun amah nawl a ngai lomi hna caah tah ti kha si cu. Cucaah cun Jesuh hi automatic in a nawl kan ngeih pek ngeih lo pek ah aa lawmmi Jesuh si lo. A nawl kan ngeih tikah aa lawmmi Jesuh Khrih si. Dang pakhat. Zumtu pawl nih kan uar ngaimi Jesuh pakhat cu Jesuh nih hin thianhlim nun a herh lo ti kha si. Duh paoh in khuasak zongah a zei pei lomi Jesuh khi kan uar. Sihmanhsehlaw Jesuh hi zoh tikah hin thianhlim nun, thianghlim tein nung hna seh ti a kan duhtu Jesuh si. Luke a ngan 11 33 36 ah ahohmanh nih mei an van tikah a thu in an thup bal lo i kho zong an khup bal lo. Mei vannak tu ah khan an van i mi an rung luh tikah khua an hmu kho. Nan mit cu nan pum ca mei-inn bantuk a si. Nan mit a fian tikah nan pum cu ceunak in a khat. Sihmanhsehlaw nan mit a ṭhat lo tikah nan pum cu a dihlak in muihnak chungah a um. 35. Cucaah nan chung i ceunak ummi cu muihnak a si nakhnga lo i ralring tuah u. Cun nan pum cu a dihlak in ceunak in a khah i a zeika zawn hmanh kha muihnak chungah a um lo ahcun mei-inn nih a ceunak in aan ceuh hna bantuk khin nan ceu lai. Nan pum hi a zei zawn te hmanh ah hin muihnak in um hlah seh, ceunak in khat seh. Jesuh nih. Hebru ngan 12 me 14. Midang he rem i zuam u law nunnak thiang in nun i zuam u. Zeicahtiah nunnak thiang ngeih loin ahohmanh nih Pathian cu an hmu kho lai lo. Minung kan ruahnak kan i palh tawnmi cu atu US te hna hram cu ṭihnung tuk eh. Ka khuaruah an har ning cu mi bia al hi an duh lo i pakhat pa nih pho pakhat pakhat chek lak hei bek ko lai eh. A ziam cu a beng nge an hei ti lai ah an ruah ning ah dan bia sin ti ko lai cu. Beng hlah te zong an thlauh lai lo. An bengter thluahmah ko lai. Cucaah ah a hmuh ning ah dan an ti ko. Atu khuaruahhar an sinak cu ram ṭhangcho pawl hi sualnak um lo an ti cu. Cucaah kan ruah ning aa dan bia si ti an ruah. Tahchunhnak ah atu nu le nu, pa le pa i um te hna hi a poi lo ti an ruahnak hi an ruah ning le kan ruah ning aa dang i a poi te na hei ruah piakmi tham cu nangmah ruah ning pei si ko cu. Amah nih a poi lo tiah ruah cun a poi ṭung lo ti si cu. Kha ruah har an si ko lo ma. Pum lo te hna hi an nih a poi lo an tinak ruang cu aa pum lomi pawl aw a poi tak eh an i pum lo te na timi tham hna cu nangmah ruah ning pei si cu. Amah ruah ning ah pum lo kha a zei a poi lo ahcun a poi ṭung lo an ti cu. Cuti hei di tham ah nam te lak i mi sawh thluahmah ko i a poi tuk amah ruah ning te pei si cu in sawh seh in sawh seh i chit ti phun khi a si cu. Minung nih kan duhmi Jesuh cu ka zawn a langhter ka duhmi cu Thianhlim nun a herhmi Jesuh si lo maw? Na sining tein khan pei an daw pengtu Jesuh si cu tiah fak tuk in kan i cawnpiak i zeiti paoh i khua va sak kha kan cohlanter zungzal cu a cohlang zungzal lo Jesuh nih a cohlang zungzal lo. Mi na min sawh pah thluahmah hallelujah amen ti pah tuk pah zeitin ngah lai si ko lo ma? Mi ki un ṭhuat thluahmah. Sia siang nawl nih a kan ti tinak tu ahcun boxing thongh te hna hi exercise si ti cu phuk kan hei timi te hna ngandamnak a si nain phuk kan hei timi mi hna ra tlak si cun sual si ti. Exercise zong hi sual a cang hei ti ko mu. Kha cu biadang si ko seh. Jesuh hi siseh ti kan duh ning in hin a kan cohlangmi Jesuh a si lo. Amah nih a ti ning te tu na kan cohlangmi Jesuh si. Korin kuat khat dal ruk caang kua caang hlei khatnak zoh law. Korin kuat khat dal ruk. Miṭhalo nih cun zeinte Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang tein nan hngalh ko. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Duhmi paoh tuah i vancung pennak ka co ko lai ti i ruat hlah u ti he dawh aa khah e. Phundang in cun nanmah le nanmah i hleng hlah u. Misual mi le siasal a biami le vacung paduhmi le nu nih nu he sualnak pa nih pa he sualnak a tuahmi le mi thil a chutmi le hakkaumi zu a rimi le mi congoih a hmangmi le mifir a simi hna nih cun Pathian pennak an co lai lo. Cucun ding tein nung nun thianghlim tein nun hna hi zei rel lo in um ding rak si lo. Bawipa nih a rak kan duhpiakmi a si. Biathlam a ngan 21 a hme 27 ah a thurhnawmmi cu khi khua chungah ahohmanh an lut kho lai lo. Ningzah awk thil a tuahmi hna le lih a chimmi hna zong ahohmanh an lut kho lai lo. Tuufa nunnak cauk chung i a min aa ṭialmi lawnglawng cu khua chungah cun an lut lai. Cucaah cun Bawipa hi zeiti paoh in khua kan sak ah kan dawtu Jesuh a si ko tiah kan ruahmi Jesuh hi Jesuh deu Jesuh taktak nih cun kan duh paoh in khuasak kha a kan duhpiakmi Jesuh si lo. Thianghlim tein amah nawl ngai tein um a kan duhtertu Jesuh a si. A dang pakhat, minung nih kan uarmi Jesuh cu sual ngaihchih hau lo pin a kan dawmi Jesuh si. Sual ngaihchih hau lo, tuah tawnmi kha tuah peng ko buin khan Khrihfa si. Maw? Zarhpini te hong i pumh phot, cun thlacam phot ahcun za. Kan tuah tawnmi sualnak pawl kha ngol hau lo, tuah peng ko i thi tiang ti. Mah kha bantuk Jesuh kha kan, kan duh. Jesuh hi mah bantuk zong khan kan ruah fawn. Luke a ngan 13, a ngan a hme pakhat panga ah nan sualnak i ngaichih u nan thi sual lai. Nan sualnak i ngaichih u nan ni ngaihchih lo ahcun zeitin nan thi lai hi ti to si cu. Mah chungah kan hmuhmi cu cu caan ah cun Jesuh cu Pilat nih Pilat nih Galilee mi hna Pathian sinah raithawinak an pekchanh lio i a thahmi hna kong kha an rak chimh. Pilat nih mi thahmi hna kong kha Jesuh cu an rak chimh ee. Jesuh nih a leh hna i cu Galilee mi hna cu maw an thahmi hna cu cu bantuk thihnak an in caah Galilee mi a dangmi hna nakin a sual deuhmi an si tiah nan ruat maw? Pilat nih a thahmi pawl hi nanmah pawl nakin hin an sual deuh tiah nan ruat maw? A si lo, nannih zong nan nunning nan ṭhit lo ahcun anmah thih bantuk tein nan thi ve ko lai. Jesuh nih ei. Cucaah cu misual an thah hna tiah lawm ngai in va zoh hlah, nangmah zong hi na nunning naa ṭhit lo ahcun thi ding dawk na si ti si. Van ti rihmi cu Silom mi innsang nih a nenhmi 18 khat ah hiti an thihnak nih hin annih kha Jerusalem khua chung a ummi midang vialte hna nakin an sual deuh tiah a langhter tiah nan ruat maw? Innsang pin an rak tlak ruang khan nanmah nak hi an sual deuh tiah nan ruat maw? A si hrimhrim lo. Nannih zong nan nunning nan ṭhit lo ahcun anmah thih bantuk tein nan thi ve ko lai ti. Cu Jesuh bia si. Cucaah cun piangthar kan i ti tikah hin caan tampi ah cun sualnak ngaihchih ziaṭhinh lo pi in vancung khua kan kua laimi Jesuh phun in kan ruah tawn i kuat dawh si lo Jesuh bia hi zoh tikah. Roma ngan paruk a hme pakhat pahnih a si ahcun zeitindah kan ti kun lai? Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang ko lai maw? Tuah naisai hlah. Sualnak ah cun na thih cang caah zeitindah cu chungah cun na um peng khawh ti lai? Nang cu sualnak a thimi Khrih dinnak aa hrawmmi na si caah dinnak chungah ummi cang hna nih cun sualnak tuah peng ding i ciah peng ding si ti loin dinnak Khrih lei tu ah khan ṭhang ding na si cang hi ti kha si. Kolos a ngan pathum panga paruk nun hlun le nun thar. Mahthai ngan panga 22. Asinain kei nih cun a u a nau cung i a thin a hungmi paoh cu biaceihtu hmaiah chuahpi nan si lai, nan si lai i a u siseh a nau siseh zei ruaram lo tiah a timi paoh cu biaceih bu sinah chuahpi nan si lai. Cun ahohmanh siseh a unau siseh mihrut a timi cu hell mei chung i tlak awkah aa tlakmi nan si tiah Jesuh nih a ti. Cucaah cun hi zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu sual ngaihchih lo pi in vancung khua kai ko lai tiah Jesuh nih vancung a ka kuat ko lai tiah kan hmuhmi Jesuh hi Jesuh deu si. Jesuh taktak cu kan sualnak i ngaihchih i tling loin amah ṭhawnnak i bochan in amah mui lo chin lengmang in kan bochan i kan zulhmi Jesuh taktak tu kha rak si. Dang pakhat, Jesuh Khrih cu dawtnak kong lawng a chimmi Jesuh si tiah kan ruahmi hi Jesuh deu si. Johan a ngan 14 a hme 15 nan ka dawt ahcun ka nawlbia nan zulh lai. Hi vawlei uktu pa hi a rat dengmang cangah bia saupi kan ruah kho ti hna lai lo. A van pehmi cu ka cungah nawlngeihnak cu zeihmanh hi Satan nih hin a ngei lo nain maw vawlei nih hin ka pa ka dawt kha a hngalh khawh nakhnga ka pa nih a ka fial bantuk tein ka tuah dih. Tho u, kal u sih. Zeitluk in dah Pathian kan dawt kha zei in dah kan langhter khawh maw? Jesuh nih ka a kan a kan hmuhsakmi cu ka pa ka dawt kha vawlei nih an hngalh khawh nakhnga ding caah hin ka pa nih a ka fialmi bantuk tein ka tuah. Piangthar vancung ah kai aa timmi hna hi duh paoh in khuasa phun khi rak kan rak si lo i kan pa Pathian nih a kan fialmi tu kha tling khit tein tuah dingin ruahchihmi zumtu tu kan rak si. Vawlei ah ahohmanh nih thleidanmi si kan duh lo, dawt lomi si zong ahohmanh nih kan duh lo. Zeicahtiah Pathian sermi lawngte kan si dih ti kha automatic in kan pom. Pathian kan zumh tikah Pathian sermi cu kan si taktak. Sihmanhsehlaw Jesuh zong nih na ral va daw hna tiah zong a kan cawnpiak taktak. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ralrin a kan pekmi cu ral na ngei hih ti kha si ve. Dawtnak lawngte si lo hi ral na ngei ve hi doh ding ral na ngei hi ti kha si ve. Cun Salm 26 panga miṭhalo bu kha ka huat hna i ṭhatlonak a tuahmi kha ka hrial hna. Salm 139 Maw Pathian miṭhalo kha cu that ko hna ti ka duh. Mipuarhrang pawl nih hin ka kaltak hna seh ti ka duh hringhran. Nangmah kong ah thil ṭhalo lawng an chim i na min chiatnak lawng kha an chim lengmang e. Ka ruah tawnmi cu zumtu pawl zong he Pathian min chiatnak rumro a langhtertu hoi hna kan rak si sual tawn ko lo hlah maw ti zong he ruah awk a um ngai. Bawipa nangmah aan huatu cu ka huat ve hna, nangmah aan dohtu cu zei ah ka rel ve hna lo. Huat taktak in ka huat hna i ka ral ah ka rel hna. Maw Pathian, ka pur cikcek law ka lungthin hi hngal ko. Ka hneksak law ka ruahnak hi hmu ko. Ka chungah hlenthawinak um sual hnga maw? A um sual ahcun ka hmuhpiak law zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko. Jesuh hi mi vialte va daw ding sawsawh in a va daw ding sawsawhmi khi Jesuh khi a si lo. A tawinak in cun chanthar hrawng kan piang ko kan chim si ahcun huatmi ngei ve ko ti kha ka zawn hin langhter ka duh. Ka langhter zong ka palh lai ka zum lo. A ruang cu ral ka ngei ti lengmang ko. Ral ka ngei, dohtu ka ngei ti lengmang mi si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi dawtnak kong rumro a chimmi Jesuh cu a si lem lo. E a donghnak a dang pakhat Jesuh nih midang ralchanh in bia chim bal lomi Jesuh si tiah kan ruah mi nih hin nihin ni ah hin pakhat le pakhat kan i ralchanh zong ah hin a piangthar pi nih zumtu pawl nih tihin pakhat le pakhat nih ti ding si lo ti zong he kan ti pah tawn taktak ko nain Jesuh Khrih zong hi a mi kip sinah bia ṭha chimmi Jesuh cu si lem lo. A min in ka chim hoi deng ma. Dala cu kan pa pakhat nih a ka timi cu Thawng Cin keimah hi a aw hrang tuk biachia chim tuk an ka ti ngaingai te cun Jesuh tluk hmanh ka chim rih lo dakaw ti cu. Mah thai a ngan 15, 12, 14 ah. A zultu pawl nih cun Jesuh cu an han naih e. Jesuh na chimmi nih Farasi mi hna an thin a hunter ngaingai hna kha na hngal maw? Jesuh nih Farasi pawl cu ṭhuat hna tikah an thinhung cu. Mah tik an thinhung Jesuh cung khan i cinat lo. Cu tikah zultu pawl nih khan Bawipa Jesuh Farasi pawl ṭhuat tuk hna ruangah an thinhun kha na hngal ko lo maw ti an ti. Jesuh nih lehmi hna cu vancung khua i a ummi ka pa nih a phun lomi kung paoh cu phawi an si ko lai. Annih cu nan hna nan hna in hawh hna hlah u. Hruaitu mitcaw an si. Mitcaw nih mitcaw kha hruai ahcun an pahnih in khor ah an tla tawn. Jesuh nih leh hna. Ka zawn tenh ka duhmi cu biatak nih hin minung feeling hi a fahter nain minung thlarau damter tawn. Atu zumtu pawl zong hi Bible biatak taktak chim ahcun kanmah ti hrammi kan lo dih cu si ko lo mei? Pumh lonak kong te hna chim ah a pum bal lomi vialte nan hmai chiat dih cu. Thawhlawm a tho bal lomi kong cheuhra cheukhat kong kan chim ahcun nan mit au te khi vawlei lei a tla thluahmah cu. Mah tik cun hmailei ai sia thawng cu pekchanhnak kong rumro chim tiah hmailei ka pum ti lai lo ti dedeng nan um cu nan i pek lo nan i pek lo i si ko lo maw? A ngaingai ahcun biatak cu Bawipa sinah nan chawva cu chia aw nan thinlung umnak ah nan chawva nan thinlung um ve timi cu aho pastor bia zong si lo ho bia dah si Pathian bia si cu Pathian bia cu chim ahcun thawhlawm pe bal lomi pawl cu kan ṭhih tuk cu ta si ko lo mei atu nai kan van relmi zuri sabah cu vancung khua an co lai lo timi chim ahcun zuri vialte pei nan thinhung cu Zo bia dah si? Bible bia te si ko. Cucaah cun Jesuh nih hin mi hi an lungtling hna seh tiah bia nuam a chim sawsawh bal lo. Zeitu dah chim? Bia hmaan tu chim lengmang mi Pathian si ko. Cucaah cun Jesuh Khrih bia kha fak lak in mi nih an cawnpiak tikah an cawnpiaktu pa sin khan na thin va hung hlah. Cucaah amah bia si lo Jesuh bia te an chimmi si ko. Lamkaltu ngan pahnih 37 38 ah zultu pawl nih Israel mi pawl an ṭhuat hna. Zeitin an ṭhuat hna? Israel pawl hi zoh u. Vailam cung in nan thahmi pa Jesuh Khrih hi dawkaw nan chan chung nan rak hngahmi khamhtu ah Pathian nih ser cang hi. Nan i palh cikcek hi an ti hna cu. Nan i palh cikcek. Nanmah nih Jesuh siseh ti nan duhmi cu van in ra sehlaw Rom pennak chung hin kan chan sehlaw Israel miphun nih ṭhutdan sang kan pe sehlaw vawlei uktu ah kan ser seh ti pei nan duh cu. Jesuh cu nan duh ning na ra lo hi. Amah ti ning te na ra hi. Teidornak ra nan tlolh cang hi ti si. Kannih Khrihfa zong kan duhnak ahcun kan sining te bak huam caan ah aa pum, huam lo caan ah pumh lo, huam caan ah thawhlawm thawh, huam caan ah thawh lo, huam caan ah zu va din, huam caan ah din lo tein um hrawnghrang te hin ti te hin um ko in lawm tein kan cohlang ko seh ti pei kan duh cu. Jesuh hi mah bantuk Jesuh a si lo. Bantuk Jesuh si lo. Mah ca cun Jesuh hi a ṭha tuk in hmu hlah u. A cian ngai tuk aw ti hi tuchun ah ralrin pek kan duh hna. A ṭha tuk lo. Biatak kong ah cu a cianmi Pathian si. Hei caah nangmah nunnak cu pei zungzal nunnak a kalpi an duh cu. Na hnawm he na tam he zei rel lo bu phin vancung khua kai pian duh tu Jesuh si lo hi. Sual ngaihchih bu tein amah ṭihzahnak taktak he a nawl a ngaimi hna caah khamhtu Jesuh si. Ha, ngaih har ngai. Kan van chap rih ko lai. A dang pakhat cu Jesuh khi midang kha na der tiah ti a hmang lomi Jesuh a si tiah kan ruah. Kanmah duhnak ahcun zu kan din cuahmah zong khan a thua ko thua ko a pei tuk lo he kei cu Pathian dawk ka si cu kan cawi te ko la te kan ti seh ti kan duh cu zu ding hlah tiah a titu Jesuh cu kan duh lo. Cun Jesuh zong hi midang kha khah tihin na um hi tiah a ti lo ti khin zumtu pawl nih kan ruah tawn. A rak si nemmam lo. Mah thai ngan 12 a hme 34 timi hna cu rul hna zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa in biaṭha cu chuah khawh lai. Kaa nih cun lung chungin a khatmi kha pei chim cu. Nangmah cun na lung chungah pei sualnak, chiatnak, ṭhatlonak a khatmi rulpi pei na chung a um cu. Cucaah cun nangmah kaa zeitindah biaṭha cu chuah khawh lai? Rul hna. Kanmah le kanmah he rul hna kan i bel lo e. So ko lo mei? Mangmang nu hawi hna nih mangmang pa he rulpi ti seh law thaizing cu kan pastor pa an pahnih fonh ah zarh khat chung Khrihfabu ruan ṭuan thiam loin mangmang nu le pa to len peng ko hna lai e. Na nupi hna kha i thawh riangmang law rul nupi ti law ai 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 ṭa le chim colh hna lai e. Khua ning pin mi nawl ah kan kal ko lai. Kanmah le kanmah hmanh he rul hna kan i tel lo daw. Kol mei? Jesuh nih cun Zeiti hna? Rul hna nan chungah chiatnak kha ti. Mah thai 23 33 ah rul hna, rul fale hna, zeitindah hell chung tla ding i biaceihnak cun kan luat kho lai ti cun nan i ruah ve, nan luat lai lo hi a ti. Cun a nai zong kha mi hi na sual tuk timi phungchim cu ka ngol la ṭha rua la te ka ti. Kan chairman pa nih a ka sik. Jesuh hi judgmental timi mi hi ti bak in na si tiah a ti lo tu Pathian si tiah kan ruah i a si lo. American hawi hna hin cun hiti bak hin na si hi ti cu kan duh lo kan duh lo mirang kan chawnh ve. Kheng chuih zong um ṭha ko ṭha ko pei lo pei lo ti kan duh cu. Zei paoh te kha ah ṭha ko ṭha ko ti piak kan duh i ṭha ko ṭha ko khan lom nawn pin kan i cawm cu. Jesuh zong hi zei kan tuah paoh ah ṭha ko ṭha ko ṭha ko a kan titu Jesuh bantukin khin kan ruah. Johan a ngan pakua 34 41. Hi vawlei cung i ka rat hi mitcaw mi nih khua an hmuh i khua mi khua hmumi hna cu mitcaw ah an i can khawh nakhnga biathlehnak tuah awk ka ra a ti. Farasi pawl nih thawh i an ka ti hram ti khan theih cu. Farasi nih timi hna cu Farasi pawl nih an van timi cu kannih zong hi nan mit a caw ve na kan ti duhnak a si ko lo mei ti Jesuh kha maw cuti te bia na hei chim cu kanmah pawl a felmi pawl hmanh hi nan mit a caw ve na kan tinak si ko lo maw an ti. Jesuh hi uar um tuk kei ka nolh chih ngam ti hna lai lo na nolh chap hna. Nolh chapmi hna cu Jesuh nih cun nan mit hi rak caw sehlaw sualphawt nan si hnga lo ee. Nanmah le nanmah hi khua ka hmu ko tiah nan ti ruangah hin sualphawt nan sinak cu a tang peng ko hi tiah a nolh chap hna ee. Mah le mah khua ka hmu ko tiah i ruah hi mitcawt rak si. Cun Jesuh nih cun Farasi pawl kha ai ka ti lo dok ka ti lo ka duah le nan ngaihchia hlah u ti hna lo. Zeitin ti hna? A nolh chap hna. Sual phawt nan si hi kan mit a ṭha ko tiah nan ruah si caah si. Cucaah cun Jesuh hi ka zawn langhter ka duhmi cu na duh ning tein na duh nung ko, na duhmi lam te kha zul ko, na sualnak hi zeihmanh poi lo, your sin is okay tiah a kan titu Jesuh he kan duh nain kan biakmi Jesuh he your sin is okay, na sualnak hi a poi lo tiah a titu Jesuh a si lo, Jesuh taktak cu. Johan pangan pakhat pahra hlei nih a kan relmi kha. Bia cu vawlei ah hin a rak um ko, amah thawngin Pathian nih vawlei a ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu rak hngal lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa ah cannak nawl a pek hna. Donghnak te pakhat, Jesuh Khrih a deu kan hmuhmi pakhat. Jesuh nih a kan fialmi pawl hi tuah ding kan si ṭung lo ti hin pei biakinn ah pei ngaih sawsawh peng ding a si ko cu tiah kan kaa nih a ti lo nain kan ruah. Bible ca khi rel u law Genesis in Biathlam tiang khi nunzia cawnpiaktu Bible si. Tuah u, tuah u, tuah u, tuah u ti lawng te si khi vialte khi kan kal tak i a vel thawng in zeitluk te na sual zong a pei an kham cang cu ti te pakhat khan kan mai mil i tuah u timi vialte cu amah ning pin kan kal tak cu. Bible hi si kho seh cu delete dok kan duh hi. Delete kan duh. Tuah ding a timi vialte Bible cacang khi phiat u cu law Bible hi tlap hram han um lai lo ka ruahnak ah. Nunzia kan cawnpiaktu lawng te si. Cu tikah nihin na ruahnak hai tuah ko law tahchunhnak ah atu mission kong te hna kan chim maw Jesuh zulh kong te hna kan chimmi vialte hi biakinn chung ngeih phun a lo cu. Biakinn chung ngeih phun si lo zeidah rak si? Rak i nunpi ding taktak an rak si. Mah tikah Jesuh nih a kan cawnpiaknak vialte tham cu biakinn chung pei theih sawh ding si ko cu. Jesuh nih kan sining te a kan ngaihthiam a kan cohlan ko kan timi Jesuh khi Jesuh deu rak si. Cuti a si ahcun ka dual le hna, Jesuh zultu ṭha vialte hna caah an nunnak a pei biahalnak ngan tuk um lai cu. Carson te innchungkhur khar caah an nunnak a pei biahal umnak ngan tuk lai cu. Zeitindah an i hal lai? Ziah cuti men in ahohmanh an si ah a innchungkhur khar siseh thilri vialte kaltak in a ka zul ngam lomi cu a ka zultu si awk an i tlak lo timi kha Carson te nupa nih an zumh caah an khua American rampi an kaltak i an ngaihchia an chawva vialte an kaltak i Hakha pei an hong thi cu. Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi biakinn chung lawng ah ngaih ding a si ko ahcun Carson te chung cu an sung tuk si. Vawlei cungah nunnak pek in Bawipa bia a ṭanhmi vialte an sung tuk si. Ko mei? Bible cauk a hmasa bik i a letmi pa hi an thah dakaw. An thah. Nangmah le keimah nih hmai hngal tein nihin ah Bible kan i tlaih khawh nak hnga ding ca hin nunnak a pemi dakaw an um. Cuti i Bawipa bia ca nunnak a pemi vialte kha hi bia vialte he biakinn chungah thei a za phun si ahcun an ca pei biahalnak ngan tuk lai cu. Zia kan nih vial hiti te hin kan chungkhur khar Kan zian kan hrawh dih. Bia hal dingmi cu maw zeizong vialte kaltak in Jesuh hi zumh le zulh hi phu taktak maw ti kha nunnak a thap taktak mi pawl nih an hal lai. Nihin ah rel cawk lo missionary pawl nih an nun an thap. Hi Jesuh bia cawnpiaknak hi biakinn lawng ah thei loin aa nunpimi pawl nih cun an chungkhur khar sunparnak ca an kal taktak. Cucaah cun Jesuh kan hei hmuhmi Bible chungah kan fialmi vialte he i nunpi le tuah herh liam lo Jesuh nih kan cohlan ko tiah kan ruahmi khi Jesuh khi Jesuh deu si. Jesuh taktak nih cun zeizong vialte kaltak in kaan chimhmi hna hi zulu. Kum hmasa zong ka rak chimmi Matthai ngan 28 khi zoh u law khuazakip ah kal u law miphun vialte kha ka zumtu ah va ser hna u ti lo cu. Ti ka zultu ah va ser hna u. A nolh chapmi cu kaan cawnpiakmi vialte hna hi zeiti an theihnak hnga ti lo cu zeiti an zulhnak hnga cawnpiak hna u law. Matthai 7 24 27. Cucaah hi bia hi a thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami mifim an si. Ruahsur ti lian thlitu fak pin a hranh sihmanhsehlaw lung cung i sakmi cu lung cungah sakmi si caah khan a pur lo. Hi bia hi a thei ko nain a zul lomi cu thetse cungah inn a sami mihrut pa bantuk si. Ruah a sur ti lian thlitu nih fakpi in a hranh i a pur rawk cikcek tein a tlu. Donghnak te a fak nawn sawm kan duhmi hna cu zumtu nu le pa hna. Jesuh Khrih i Bible chung a cawnpiakmi vialte he i nunpi ding a si lem rua lo tiah zaang tuk in kan ruah tawnmi he rak si lo. Nunpi ding rak si ko. Nunpi ding. Kan bia kan fun lai. Jesuh hi kanmah duhmi muisam keng ding in kanmah nih sersiam a ngah lo. Cuti kanmah nih Jesuh kha kanmah duhning kan ser kan ser kan ser i mah bantuk Jesuh mui kan cuanter ahcun siasal biak bak si. Johan a ngan 14 hme paruk Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si keimah sin in ti dah lo in cun hohmanh pa sin an phan kho lai lo te. Nangmah na ser chommi keimah ka ser chommi Jesuh muisam kan duh ning kan cuanter chommi Jesuh nih khin aan khamh lai lo siasal si. Aan khamh hnga dingmi Jesuh cu na duh ning in aan hruai lomi Jesuh biatak le thlarau in aan hruaitu Jesuh kha si lai. Biatak le thlarau in hruaimi Jesuh zulh cu zumh cu caan caan ahcun ai a puang. Nun hna ning a zak. A fah hna a fak. Sunghmi hna um hau. Sunghmi zong um lo, fah zong fak lo te nuam taktak in kan zulh khawhmi Jesuh cu Jesuh ṭuh si. Jesuh deu kha kaltak in khamhtu Jesuh taktak a nungmi Pathian Fapa hi a kan khamhtu si. Cucu kan thlen a hau. Mah thai 16 16 a thawh hna i nan zultu pawl kha Jesuh nih a thawh hna nan nih tah ho si nan ka ti dah Peter nih a timi cu a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si a ti. Jesuh aa lawm tuk. Messiah na si ti kha a hngalh tikah cun Peter nih cun Jesuh kha theih ngaih sawsawh si loin sining dihlak kaltak in Bawipa kha a zulh. Jesuh deu kan zulh ahcun a min taktak tu he Jesuh bunh loin a min taktak tu in kan auh ve lawlaw hau. Biathlam a ngan 12 a hme pakua. Limkeng nganpi cu leng ah an hlonh. Cu limkeng cu rul pitar, khuachia asiloah Satan timi vawleicung mi vialte a hleng dihtu hna kha a si. Amah cu a vancung mi vialte hna he vawlei ah an thlak hna. Jesuh taktak kan zumh lo i kanmah nih a muisam kan suai ning kan, kan zulhmi Jesuh khi cu limkengpi Satan tu kha a rak si. Cun ka bia kan fun lai khi khi ka bia funnak siseh Jesuh hi mi vialte vancung ah a kan kalpi lai lomi Jesuh si. Jesuh hi daihnak pek awk lawng ah a ra lo. Jesuh hi va zumh men lawng khi a za lo i a nawl ngaih a herhmi Jesuh rak si. Duhmi paoh sual ngaihchihnak ngei loin thianghlim nun nei lo piin Jesuh zulh peng khawhmi Jesuh rak si lo. Dawtnak kong lawng kan cawnpiak lo, ral ka ngei ti i a ral pawl kha biatak in a ṭhua ngammi Jesuh si ko. Biadik kong ah cun mi ralṭha tein a doh ngammi Jesuh zong a si fawn. Midang zong kha an sining tein a cawnpiak ngammi Jesuh a si. Jesuh fialmi hi tuah ding le i nunpi ding hrimhrim an rak si. Jesuh taktak lawng hi pa sin phaknak lam a si. Jesuh taktak zul loin kanmah duh in a mui kan suaimi Jesuh, kanmah nih hi ti hin a si rua te kan timi Jesuh hi cu Jesuh deu si. Cun tuchun cu khuaruahhar ngaimi thawngṭha kan thanh hna. Jesuh hi a vel a ngan tuk caah misual vialte a kan cohlangtu Jesuh cu si taktak nain duh paoh khuasak buin zulh a ngahmi Jesuh tu cu si lo ti kha tuchun ah theihter kan duh hna. Cu Jesuh taktak cu na zul ve maw ti kha i ruat cio hna usih. Bawipa nih ṭha bing thluachuahnak kan pek pek ko seh.